¿Cómo está mi gente? ¿Cómo han estado? Aquí les está saludando el Handyman Express 24 Hour Service. Aquí estamos en un problema que les dije desde ayer, que mi cliente dijo que eran solamente 5 pies y aquí ya no son 5 pies, que aquí tenemos nuestra familia. Aquí hay una fitting, un chip y gemas para romper el concreto. Todo es... Pero el problema salió aquí que